lainnya, Saudara, angin kencang disertai hujan menerjang arena PON cabang olahraga Panjat Tebing yang berada di Kompleks Stadion Harapan Bangsa di Longraya, Kota Banda Aceh. Cuaca buruk terjadi saat venue Panjat Tebing sedang disiapkan untuk pertandingan pada Rabu siang. Atlet dan pengunjung berhamburan menyelamatkan diri ke lokasi yang aman. Tak ada korban jiwa dalam insiden ini, tetapi tenda dan beberapa fasilitas yang berada di area venue Panjat Tebing rusak. Pertandingan pun terpaksa harus ditunda sementara waktu.